is a' bhanrigh a' dèanamh? Ò, bidh i a' sgreuchail aig duine, bidh i ag ràdh, "Butler, butler, càit a bheil mo bhiadh?" Agus bidh i a' cadal leatha an latha. Tha i quite brèagha. Tha i sean. No, no, that's sean. Nach eil thu 93? Aon, dhà, trì. Seriously? 93. Tha i practising high-pitched voice mar seo. Bheil fhios agad cò a' bhanrigh? Chan eil. Bidh i a' dèanamh seo. So, càit a bheil a' bhanrigh a' fuireach? Ann am Port Rìgh. Chan eil i a' fuireach ann am Port Rìgh. Well, tha Donald Trump caran grumpy. Tha e ag òl tòrr Coke. Agus tha 'S e president a th' ann. A bheil e gòrach? Silly. Glic. A bheil? No. Tha e gòrach. A bheil e duine dona? Agus tha e drinking tòrr Coke. Yeah, dè tha e a' dèanamh fad an latha? Ag òl Coca-Cola. Yeah, sin ceart, tha e ag òl Coca-Cola. Tha e a' cosg wig a tha coimhead mar rat hair. Cuideachd tha e ag òl tòrr Coke. A bheil? Yeah, tha putan mòr dearg aige, agus ma tha e a' ruith a-mach à Coke, tha e ga bhruthadh. Coma le brasaidh putan airson cus Coke fhaighinn gus am bi e reamhar. Bananas? Na daoine that cannot take a joke. So bidh e a' dol mun cuairt is bidh daoine ag innse dhut, bidh daoine ag innse dhut fealla dhà is bidh thusa mar. Mar sin. No, bidh thu ag ràdh bananas. Sin seòrsa de fealla dhà. Bidh hot tub ann. Is mi. Dè dhèanadh tu nan robh 100 not agad? Gheibh mi 500 bicycle-an. Chan eil sin gu leòr airson 500 bicycle-an, but 's dòcha dhà. Okay. Niamh, am biodh tusa a' dèanamh càil eile le 100 not? A' ceannach agus a' ceannach agus a' ceannach agus a' ceannach le aon sgillinn. Am biodh tu a' sàbhaladh an airgid no am biodh thu dìreach ga chosg? Airson barrachd airgid fhaighinn, no airson sàbhaladh? B' fheàrr leam butler an-dràsta. Àite ag ithe. Sin bracaist dhut. Chan eil fhios agam. Tha mise ag iarraidh ithe gainmhich. Niamh, a bheil fios agadsa dè tha ann am Brexit? Briseadh rudan. Suidh air do chathair, tha cathraichean airson suidhe. Tha na cathraichean ro bheag, so suidhidh mi mar seo. Dìreach cùm mi a' dol le Brexit. No, cha toil leam Brexit, chan eil mi ag iarraidh Brexit. Tha mi mar seo. Wait, so mar seo. Mar seo. Carson a bha thu a' dèanamh e, an robh thu a' faireachdainn cho angry? I was like, Agus an uair sin, chan eil duine a' holding it in. I was like, let me guess. She was like, let me guess.